Illermi isiginnaartartut tamassi ukiortaami pilluaqquttooritsi. Ukiumi qaangiuttumi nunatsinni atuakkiortumik aatsaavissuaq Nunatta Avannarliit Siunnersuisoqatigiivinit nersornaatigisoqarpoq. Atuagaq nersornaatigissutaasoq eqqarsariartitsivoq imminut toquttarnerup qanoq ajornartorsiutaatiginera pillugu. Peqqissumillu inuuneq timikkut peqqinnerinnaanani aamma eqqarsartaatsikkut peqqinnerunissaq eqqumaffigineqalerpoq. Pulaartugut maani isersimalereerput atuakkiortoq Niviaq Korneliussen imminut toquttoqartarnerani pitsaaliuinermi pikkorissaqataasartoq Aqissiaq Nuka-Simonsen kiisalu meeqqanut inuusuttunut ilaqutariiassutsimut naalakkersuisoq Paniaq Olsen, tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Niviaq, taamatut nersornaatigaalluni qanoq ippa? Pingaaruteqaqaaq, suli tassami qaammat marlungajaat tunniarsarivunga aamma assigiinngitsorpassuarnik pisoqarnikuugama kingunerani atuakkiara akigisaarujussuarluni nunani allani aamma akigisaalluni sammineqaqqilerami taanna pingaartittorujussuuara aamma qujaqqaanga atuakkiaq taannarpiaq qanoq nersornaasigaammat, oqariartuutera pingaartikkakku taavalu apuukkusutakka apuukkakkit. Taava tassa uannut inuttut soorunalimi pingaaruteqaqaaq kisianni aamma atuakkiortuuninnut aamma sunniuteqangaatsiarpoq. Aqissiaq Nuka, imminut toqunniartunut eqqarsartunut pitsaaliuinermut qanoq akulikitsigisumik pikkorissaasarpisi? Aap, una ukiut kingulliit 20 ikipput, kisianni uku siuliit 19, 20-tut immaqa 17 tungaanut amerlasimapput, akulikissimapput soorlu Avannaata Kommuniani, Qeqqata Kommuniani, Sermersooq assigiinngitsunik pikkorissaaqattaarneq. Taava kisianni coronap nalaani ikissimapput 21, kisianni arlaqarput soorunami. Oqarsinnaanngilagut ingerlaartuartut, kisianni soorunami coronap nalaani ingerlanerlulaarsimavugut. Kisianni isumaalluarnarpoq ukiunut taava. Aa. Paneeraq, tamanna ajornartorsiut qanoq naalakkersuisuniit eqqumaffigineqartigiva? Tassa naalakkersuisut pingaartittorujussuuaat imminut toquttarnerup pitsaaliorneqarnissaa. Taamaattumik tamakkiisumik suliniutitut pingaartutut isigalugu ukkattorujussuuarput tamanna. Aammalu nutaamik iliuusissatut strategimik taasarpaat, sanalluta aallartilluta. Taanna peqqutigalugu aamma eqqartoqattaarparput qanoq ilillugu suliniutit ingerlatissanerlugit. Taavalu aamma ima pingaartitsiarpoq soorlu immaqa ukiortaami imaat naalakkersuisut siulittaasuat oqalugiaataa tusarnaarsimagussiuk aamma arlaleriarluni taava imminortarnerup pitsaaliorneqarnissaa. Taamaammat innuttaasugut imaattoq tassunga killittarsimaneri ila imminut allaat toquujarlugu. Taanna alianartutut isigalugu pitsaaliorneqarnissaa pingaartittorujussuuarput. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Soorlu aallaqqaasiinermi oqaatiginngipput Niviaq Korneliussen Kalaallit Atuakkiortunik siullersaalluni Nunatta Avannarliit Siunnersuisoqatigiiffissi atuakkiortumik nersornaasiuttagaannik siorna novembarip qaammataani tunineqarpoq. Niviaq, tassa taamani nersornaaserneqareerlutit aamma aallaqqaasiinermi eqqaatsiarpat Danmarkimi apersorneqaqattaarputit. Tamanna qanoq issimava? Tassami sungiusimalaalernikuuara kisianni aamma Danmarkimi immaqa ajornartorsiutaamik angitigisoq uagut kalaallit kisitta iluamik paasisinnaasarput eqqartornissaa ilungersunarsinnaasarpoq. Tusagassiortut nunatsinni ilisimasaqarpianngitsut eqqartueqatigissallugit, paasititsiniassallugit taanna unamminarsinnaasarpoq. Kisianni soorunalimi uanga qanoruna unamminaraluartoq taanna qanoruna suliariniarsarisarpara, avammut nittarsaasinanga kisianni ammarlugu oqallissaarineq aallartinniarsaralugu taava tassinartaatigut tassani pingaartippara, tusagassiortut suminngaanneeraluarpata ilinni oqaloqatiginissaat. Taavalu ammasumik isertornanga taavalu kanngusunnanga eqqartorsinnaanissaa ajornartorsiut taama imartutigisut taavalu taama sakkortusinnaatigisut. Aap. Tassa novembarip qaammataani nersornaasiineq taanna pivoq avammut suaarutigineqarpoq. Nersornaasiinissi oqqullugu illit qanoq ilimasuuteqarsimavit innersuunneqareerlutit? Ilimasunngikkaluarpunga, aamma ilimasunngingaaratta ilami, taanna nunat avannarliit nersornaasiisarnera taanna, Europami immaqa anginersaagami taanna Nobelprisinik eqqaasanngikkaanni ima Nordisk Råds litteraturpris anginersaa ilaanniikkami. Taanna naatsorsuutiginngivikkaluarakku, pinissaa aamma aappassaaneerlunga ila ima qanoruna innersuunneqarnikuugama. Aa, tassa ila atuakkiat siulleq Homo sapiens. Ja. Taanna innersuunneqarnikuusinnaatigut. Ja. Taava ilimagingaaratsigu taava aappaa oqarfivara. Naamik Danmarkiliartariaqanngilatit ilagisariaqanngilarma. Taava kisianni, tungaanut inuit arlallit tusagassiortullu attavigisaqattaalermannga, ilimasullutik uangaanissaannut tassani, eqqarsarpunga. Nå, immaqa, qanoruna, nersornaasigaariataasagaluaruma immaqa oqalugiarmat allalaartariaqassuunga. Ja, taava kisianni aterataaneqarmat Mutsip, aterataamagit, tupaqaanga tassami soorunalimi, ilimaginngikkaluarnermik. Aa. Tassa, eqqaallattaarneqareersutut imarisaa imminut toquttarnermut tunngasuuvoq. Tusagassiortut tamakku apersuisartut imarisaa qanoq sammitigisarpaat? Paasiniarsarisorujussuusarpaat, nunatsinni tusagassiortut, oqaloqatigigaangakkit sivikitsuinnarmik tassami piffissaqartitaasarpugut. Aamma taanna illit aamma oqaatiginikuuat, tusagassiornikkut imaluunniit qanoruna tusagassiuutitigut, qanoruna eqqartorneqarnera tassami itisilerneqarpiarsinnaaneq ajorpoq. Danmarkimi assut paasiniarsarisarpaat soorunami taamaappaat soorunami nunatsinni, nunarsuarmi qanoruna, amerlanersaannik imminortoqartarpaat ila. Paasininniarsarisarpaat assut taava tassani qujanavissumik uanga nammineq aqussinnaasarpara suut oqaatiginiarnerlugit taavalu suut, qanoruna tunuarsimaarutigisinnaanernigit. Kisianni uanga tassani assut pingaartippara uannut aamma sakkortusinnaasaraluartoq imatut issialluni eqqartuilluni taamatut. Pingaartippara ammasumik takutinnissaa inuusuttunut aamma, una eqqartorsinnaavarput artornaraluartorluunniit ammasumik eqqartorsinnaavarput taavalu, immaqa siumut isigaluta iliserisinnaasatsinnik aamma eqqartuisinnaalluta. Aa. Tassa, atuakkapallannissaa sioqqullugu paasissutissanik katersineq aamma taanna ingerlasarpoq. Allannissaa sioqqullugu qanoq sygetigisumik paasissutissanik katersineq ingerlappiuk? Allanninni suliarerujoortarpakka paasissutissat. Ingammik aamma imatut, immaqa aamma tassani atuarnikut takusinnaassavaat, uani inittarisara qanormaanna. Aamma nammineerluni Googlekkut marseqattaarpoq ila, imminortarneq nunatsinni qanoruna sooruna ila paasiniarsarivaa sooruna taama amerlatigisut imminortarnersut. Uanga aamma taamatukanneq nammineq misissuinikuuvunga ila. Taamatut allariaaseqarama uanga, soorlu pilersaarusiukkulooqqaarnanga kisianni ingikkaangama isumassarsiakka takkussuuttarama taava tassani, qanoq malitsigisaanik aamma misissuineq ingerlaterujoortarpara. Kisianni aamma amerlasoorujussuaq inuusuttunut pikkorissartitsisarninni, qanoruna paasissutissat pissarsiarisarpakka. Tassani soorlu inuusuttut ilaginerini, qanormaanna pisortaqarfinninngaanniit sumiginnagaasarneri isigisarakkit, tusartarakkit, tassani aamma, misiginikuusakka, tusartarnikuusakka, oqaluttualianngorlugit tassa qanoruna fiktivinngorlugit, ilumoorunnaartillugit ilannguttarpakka atuakkiannut. Aamma tassani, pingaartikkakku atuartussakka ilisarilluarsinnaassagaat, piviusuussorsiorpalaartumik allaneqarnikuunera. Aa. Taava paasissutissat tamakku pissarsiat qanoq sunniitigisarpat? Soorlu qanoq sunniitigisarpat ilinnut? Ilaanni paasisartakkakka ima, kamassutigisaqaakka aamma allanninni. Sunnerterujussuartarpunga aamma ingammik, inuusuttunut oqaloqateqartarninni ila takugaangakku kommuniminngaanniit, inersimasuninngaanniit sumiginnarneqartut, alaannarneqartut, tusaaneqanngitsut uffa, qasseriarlutik misiliinikuugaluarlutik immaqa aamma imminoriartaraluarlutik tusaaneqarneq ajortut ila. Tamakkua piviusut uanga ulluinnarni takuneq ajukkakka angerlarsimagaangama nuannaarlunga, inuit nuannarisakka ilagalugit ila takuneq ajukkakka, takugaangakkit tupattaqaanga aamma tamatigut, qanoruna qamuuna malugisinnaasarpara ila taanna qanoq pingaaruteqartiginersoq aamma eqqartorneqarnissaa taavalu saqqummiunneqarnissaa suliassanik ulikkaavilluta ulikkaartugut. Aa, tassa aamma uani atuakkami oqaluttuarineqartut ilagivaat soorlu, oqaloqateqarnissamut utaqqisitaasarneq. Immaqa sapaatip akunneriluunniit arlallit utaqqisussanngortitaasarneq soorlu taanna aamma aqqusaarneqartarsimannguatsiartut illit oqaloqatigisanni. Ja. Tassa aamma pingaartinnikuuara aamma misissuininni aamma kingunerani saqqummiinerata kingorna. Taamatut imminortarneq eqqartortassagukku uanga pingaartikkakku aamma ilisimasaqartariaqarpunga. Taava arlalippakuluunniit aamma oqaloqateqartarpunga, pisortaqarfinni uanga aamma arlaleriarluta oqaloqatigiittarpugut ila, avitseqatigiilluta. Kisianni aamma tassani paasisarpara ila, qinikkat nikinnerini tamatigut allanngortoqartartoq taavalu soorlu assersuutigalugu oqaatigiva taanna strategi ila, pilersaarusiaq piseqaq, atuunikoq, atorunnaartareeraluarpoq, aamma takuneqarsinnaavoq ila iluaqutaanikuunngilaq, kisitsit aamma apparnikuunngilaq, kisianni taama massakkut aatsaat pilersaarusiaq nutaaq aallartassamik suliarineqarpoq, kisianni suli avammut nittarsaaneqanngilaq, suli naammassinngilaq. Taava uani qeqqani ila utaqqiisaa arlaatigut iliuuseqartoqartannginnera aamma taanna assut tupaallaatigisarpara nalunnginnakku ila soorlu massakkut assersuutigiinnarlugu corona ila ullumi tusagassiortunut katersortitsipput, qanoruna sorsuartut isigalugu tassami aamma sorsuaavoq tassami taanna ima qanoruna taanna oqaatiginiarsarinngilara kisianni soorlu sekretariateqalerlutik ila saaffissat sianerfigineqarsinnaasut uffa ukiumut 45 inuusuttut tassami inuusuttorpassuit aamma imminornermut annaasaripput taakkullu iluamilluunniit saaffissaqarnatik ila. Taakkua nikingasoqannginnera tassani uanga qaratsama paasisinnaavinnginnamiuk ila ukua ikiortariallit inuusuttut annerneqarsinnaasut, alaannarneqartarneri taanna ukiorpassuarni ukiut 40-ni, kingumut isigissagutta ukiut 40-ni taama amerlatigisut imminortarput suli iluarsineqarnikuunngilaq. Taavalu taamatut qanoruna ilungersunarnerusumik iliuuseqartoqarnikuunngimmajuna aamma aaqqinnikuunngitsoq ila. Tassa eqqartugassat amerlasoorujussuupput taanna eqqaalaaginnarsinnaavara. Suu. Tassa oqareernittut oqaloqateqartarnittut tassa taakkuupput Niviaq Korneliussen oqarneratuut uuma atuakkat piviusunngortinneqarnerannut tunngaviliisut. Taamaattumik kingumut qivialaassaagut. Niviaq Korneliussenip Nunat avannarliit atuakkiortunut nersornaasiuttagaat kalaallinik siullersaalluni siorna novembarip aallartinnerani ajugaassutigaa. Qanoruumiit ilanngutassiaasimasumik maannakkut tigulaarissaagut. Nu tror jeg, jeg giver den til Múte. Værsgo. Nasuliartarpi Niviaq Korneliussen, Kalaallit Nunaat. Kunngissaq Frederiup nuliatalu Maryp persuarsiornartumik ilaatigut najuuffigaat. Ukioq mannalu atuakkiortumut nersornaat kalaallimut inuusuttumut Niviaq Korneliussenimut tunniunneqarpoq ilaatigut ima tunngavilersuillutik. Atuakkiaq attortinnartoq kalaallit ullutsinni inuunerannut tunngavoq kingunerlutsitsinerannullu. Suli ullutsinni misigineqartumut tunngasuuvoq. Oqaluttualiaq kusanartumik unneqqarilluinnartumillu allagaavoq. Imminut toquttarnerup ajoraluartumik qanittuuneranut aamma tunngavoq. Naallu oqaluttualiaq annernarsinnaasumut tunngagaluartoq isumallualersitsivoq. Nunat Avannarliit Siunnersuisoqatigiivi tunngavilersuinerminni taama ilaatigut allapput. Niviarlu attortinnaqisumik qujassuteqarnermini ima ilaatigut oqalugiarpoq. Så den her tale er til dem, jeg skriver for. Til børn og unge derhjemme. Una oqalugiutissara allaaserisakkanut tunngavoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu nunatsinniittut ilissi pisuuvusi nersornaatitsininnut. Nunatsinni nunarsuarmut tamanut sanilliullugu imminortoqarnerpaasarpoq. Kinguaariippassuit annaasaqartarsimapput. Uffa massa suli akornatsinniittussaraluanik. 15-iinnarnik, 20-iinnarnik, 12-iinnarnilluunniit ukioqarlutik qimaguttussaanngikkaluartunik. Systemeqarpugut ikiortissamik pisariaqartitsinerpaaffissinni sumiginnaajuartumik. Akisussaaffitsik ilissinnut tunniuttarpaat, uffa unnulluunniit ataaseq immaqa anigornavianngikkissi. Una oqalugiut ilissinnuuvoq, ullormik ataatsimik inooqqinnissamut nukissaqalersimasunut. Ilissimi neriuppusi aqagussaq ajunnginnerussasoq, immaqalu kiisami ikiorneqarumaarlusi. Tak fordi I har tillid til mig. Det er en gave, som jeg har den største respekt for og aldrig vil tage for givet. Jeg vil gøre alt i min magt. Ilissi pillusi iliuuseqartuassaanga, maaniippunga, qujanarlu taarsiornerpaaffissinni suli nukittugassi. Qujanaq ilissiugassi, qujavunga ilissi pillusi nersornaatisigama. Og takket være jer. Qujanaq. Paneeraq, Niviaq Korneliussenimut qatanngutigisaat suaanngikkaluarpit qanoq qisuariarpit? Tassa ilumoortorujussuupput oqaasii aamma ilisarnarput. Kisianni aamma tiguartittorujussuuvunga soorlu aamma massakkut killitsiasuugama uanga. Aamma ila taakku annaassagut annertoqigamik. Taavalu aamma attortissutigaara peqqutigalugu ila ukiut tamaasa taama amerlatsisut imaat toqukkut qinertarmassuk. Soorlu siullermik ukiut 2020-miugunarpoq Niviap una atuagaq angallallugu soorlu Sisimiuniimmat uanga tusarnaariarnikuuara. Minngortuunnguup Atuarfiani assorsuarlu aamma tiguartissutigalugu oqariartuutaa ingammik una oqariartorami systemi ajorpoq. Systemi ajornera taanna qanoq iliuuseqarfigerusullugu ilaatigut aamma uanga qinigassanngortinnikuuvunga siullermeertumik. Taavalu massakkut aamma akisussaasutut qanoq iliuuseqarusunnera uaniikkami ila sooruna systemi ajortoq. Soorlu aatsaannguaq ila siusinnerusukkut Niviaq oqaatigivaa ukiorparpassuit ukiut 40, suliniuterpassuit assigiinngitsut ingerlapput. Aammalu kisitsisinit kisianni appaassutaannatik taakku. Ukiumut 50 tungaanut annaasarpagut. Taava qanoruna ililluta taanna kisitsit appartinniaripput. Tusarnaarsimanngilagut, tikissimanngillat, taamatut eqqarsartut, anniaateqartut ornillugit, sumiiffiinni ornittagaanni, ilaqutaanni imaluunniit atuarfinni sumiluunniit orninneq ajorpagut. Ila taamatut atuaqartut, taama naalliutigisut nukissaqanngillat soorlu kommuniliassallutik imaluunniit allamut saaffiginnissallutik. Pikkorissartariaqarpugut ilisimasallit aammalu ornittagai tamakkua peqatigalugit qanoruna ilillugit tikissagigut taamatut eqqarsartut. Soorlu ila massakkut aamma iliuuseqarpugut soorlu ila kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliorfigineqarsimasut meeqqat sulisuisa takunnissinnaanngornissaat. Ila taava siusissukkut taava iliuuseqarnissaq. Aamma isumaqarpunga taamatorluinnaq iliorfigisariaqarigut imminut toqunnissamik eqqarsartut. Sumiiffiini pikkorissarnikkut. Nalunngilara pikkorissartut, pikkorissaanerit ingerlasarput. Taavalu aamma pikkorissaanerit ingerlappata. Taava kisianni aamma pikkoriffigivallaaratsigu pikkorissariarlugit imminerlugit. Taava iluaqutaavallaassanngilaq pikkorissarnerat. Assersuut. Taanna suliniut uterfigeqqissavarput. Aap, aap, yes. Ukua suliniutit aallartisartut aamma taakku uterfigeqqikuttuussavagut. Aqissiaqillimmi Niviap oqaasii arlaatigut ilisarsiffigivigit? Assut ilisarnarput nunatta angalaareernerat kingorna inuusuttorpassuit oqariartuutit attortinnarput aasiit soorunami. Aamma ilisarsinarput aamma piviusuupput sumi ikkaluaraanni, nunatta angalaareernerat kingorna inuusuttorpassuit taama atuaqarpoq iaraluartumik. Tassami ilumoorpoq. Aap. Niviaq, tassa uuma atuakkap naanera eqqaassanngilarput atuartussat taanna pissangaginiassugaat. Tassa atuagaq sunaluunniit sorpassuarnik naaneqarsinnaavoq. Ilaasa pilluarlutik inuunertik naasarpaat, ilaat allaanerusumik ingerlariaqqittarput pikkunartorsiornerullutik. Atuakkiavit qanoq naaneqarnissaa illit qanoq inissinniarnikuuiuk? Ima, naanera uanga isertuunneq ajorakku uanga oqaatiginassavara. Ja. Ima, tassa naavoq imatut inittaq una pingaarneq oqaluttuartoq. Ima, imminut toquppoq naggataani. Siullermik tassa redaktørinik taasartagarput, ilusilersueqataasartut, Gyldendalimi tassa saqqummersitsivimmi. Redaktøreera siulleq, siulliup oqarfiginikuuaanga uffami nuannersumik naatikkikkut, uffami pilluarnartumik, qanoruna, naatikkikkut taava taanna inittaq, ininermut qinertillugu, ila. Kisianni assut eqqarsaatigereernerat kingorna, uanga aamma taanna tassami sunaana oqariartuutigerusukkiga, ila sunaana pingaartikkiga una atuakkiami. Taava tassani nuannersumik naatissagikku, tassa nuannersumik inuuneqarluni utoqqalilluni meerartaarluni pivoq, ila. Inunnut aamma taamaaginnannginnami, ila. Piviusorsiorpalaanngitsutut misigisimagakku, inittaa imminut toqutsippara. Aamma tassani misigisimagama ukua inuppassuit, inuusuttorpassuit oqallisigisarunnaarnikuusarput, eqqartortarunnaarnikuusarput, imminut toqunnikut, taakkua aamma arlaatigut oqaluttuaat, oqaluttuarerusullugu ima taamatut naatinnikuuara. Ilungersunaraluartoq kisianni tassa uani pingaartinnerpaagakku atuakkiami piviusorsiorpalaartumik, qanoruna. Piviusoq oqaluttuarissallugu. Ja. Tassuuna atuagaq naammassivoq aamma soqutigineqartorujussuuvoq. Atuakkioqqinnissat siunissami arlaatigut pilersaarutigiviuk? Ja, tassa immaqa arlallit isigereersinnaavakka atuakkiassakka, kisianni soorunami taakku allanngorartarput. Aap. Kisianni massakkut, ja, aallartissareernikuuvunga. Uuma kingorna imaluunniit nersornaasiaanerma kingorna, qanoruna, pausilaarnikuuvunga, anersaartilaarlunga, juullisilaarlunga, eqqissisimaalaarlunga, ukiut arfineq-marluk namminersortuunnikuullunga ulapiinnavinnikuugama. Kisianni aallartinnikuuvunga aamma tassani oqaatigereersinnaavara meeqqanut tunngassuummat. Meeqqallu taakkua inersimasuninngaanniit sumiginnarneqartarnerat eqqartussallugu. Immaqa taanna pingaartinnerpaavara uanga nammineq aamma takoreernikuugakku inuusuttunut meeqqanut, qanoruna, sullissilluarsinnaallunga. Taavalu soqutigisaralugu uumateqarfigalugu taava atuakkiakka tassa tunnganissaa ilimagivara. Imminortarnermut tunnganavianngilaq kisianni meeqqat inuusuttullu nipaat taanna saqqummiukkusuppara. Aap. Tassa atuakkiap Naasuliartarpit tunuliaqutaq qimavissanngilarput, erniinnannguaq tassa maannakkut ingerlaqqissagatta. Tassa maannakkut tikippagut imminut toquttoqarsinnaanerata pitsaaliorneqarnerani suliniutit maanna ingerlasut aallartisartullu. Aqissianuka, piffissami artornartorsiorfiusinnaasumi qanigisat ilaquttalluunniit oqaaserpassuit oqaatiginngikkaluarlugit qanoq annissuisoqarsinnaava? Assigiinngitsorpassuupput, soorlu uanga nammineq ilaqutaqarpunga ilaatigut oqaasinnguinermik pikkorippallaanngitsoq. Soorlu uanga nammineq inuttut oqaasinnguallaqqippunga, kisianni ilaqarput soorlu nipilersornikkut, timersornikkut, imaluunniit qalipaanikkut, eqqumiitsuliornikkut ersersitsisartut. Imaluunniit pinngortitaq atorneratigut, nammineq una qallunaatut oqaatigalugu overlevelsesmetode, nammineq nassaarillugu, qanoruna sugaangama iluaqutigisariga. Ilaqarpugut oqaasinnguineq nalersarfigigaat, immaqa aamma inuunermiinni nalersarfigisassaagaat. Taava tassami una oqaaserpassuit atinngikkaluarlugit pitsaavallassinnaaneq, ersersitsisinnaaneq nassaareqqusarpara inuusuttorpassuarnut. Uanga nammineq oqaasinnguisinnaanera nalersarfiginikuugakku. Taava aatsaat ateqattalerlugu ilikkarnikuugakku. Taava kisianni ilisarisinnaasannik inuusuttoqatikka taamani oqaasinnguisinnaanera killeqarmat. Taava ilai soorlu nipilersortarput, ilai eqqumiitsuliortarput, ilai timersortarput. Nammineq iluaqutigisamik soorlu ilai pinngortitameerujussuartarput. Nassaareqquinnartarpara taanna namminerisamik sunaana misigissutsinik, eqqarsaatinik, qallunaatut afreagering, qanoruna qisuariarfiginiarikka, qanoruna atorniarikka. Tassunga tunngasumik suliaqartarpugut. Taamatut tamakku nalaata artornarsinnaasut eqqarsaatigalugit suunukua eqqartussallugit artornarineqartartut? Namminerisamik paquminarpoq imminut toqunnissamut eqqarsaateqarneq. Nammineq aqqusaarnikuullugu, soorluli ajortuliortutut, soorluli kukkusutut, soorluli taama misigeqqusaanngikkaluarluni. Artornartortaasa ilagivaat. Aamma soorlu ilaatigut imminut toqukkusunneq. Uani qeqqani soorlu inoorusulluni kisianni aamma toqorusulluni. Kisianni toqorusunnani qanuunerpa. Inuuneq isumaqaruttuusisoq. Inuuneq tassami unittutut ittoq misigalugu inuppassuit nalunngilara aqqusaartaraat nunatsinni aamma tusartuartarparput. Tassa ajoraluartumik Niviap atuakkiaani aamma tusarparput. Ilarparujussuagut piffissaatillu ikiorneqaratik akornatsinniikkunnaartarput. Kisianni soorlu ikiorneqartut qanoq iluaqutigitigisarpaat? Taamatut Ukiut qassissaat taamatut suliaqarninni inuusuttorpassuit ulloq manna tikillugu qujasarput, taamatut saqqummisimagama taamatullu saqqummilaassutigisimagamikku qujasarput, alloriarnissamut, alloriarneq siulleq taanna tigigaanni tullia ajornannginnerusarami. Iliuuseqarnissamut, ikiortissarsiornissamut, inupparpassuit qujanikuupput kisiat, qanuunerpa suli amerlanerusuugutta, suli inuusuttut amerlanerusuugut taamatut iliuuseqartut qanoq kinguneqarsinnaagaluarneranik takorluuinnartarpoq. Niviaq, atuakkiavit ima uterfigeqqilaariarutsigu tassani oqaluttuarineqartut ilaagaat tassa pisortanut oqaloqateqarniaraluarlutik sivisuumik utaqqisinneqartartut. Tamanna qanoq tusakulatigisarpiuk illit? Tusartuartarpara immaqa saaffiginnikkuningaanniit tamaninngaanniit. Tassami makkua assersuutigalugu imminut toqunnissamut eqqarsaateqaraluaruma, qanoruna aningaasanik amigaateqannginnama, qallunaatut oqalussinnaagama nammineq saaffiginnissinnaavunga psykologissarseerlunga assersuutigiinnarlugu. Kisianni napparsimavimmik saaffiginnassassuagaluaruma nalunngilara aamma sivisoorsuarmik utaqqissagaluarlunga. Ila, ilaanniluunniit aamma ikiortissaq takkutinngisaannartarpoq. Napparsimamminngaanniit imaluunniit A1 eqqarsaatigalugu imaluunniit kommunikka eqqarsaatigalugit. Taavalu una ikiortissat, nalunngilara systemimi tassami sulisut ulapissuarsuartarput, suliassanik ulikkaavittarput, tarnip pissusaanik ilisimasallit ikittuararsuupput, kisianni soorlu ila oqarnittut, ila taakkuinnaasariaqanngillat, ila inuiaqatigiit tamani nukissallit, pisinnaasat, pikkorissarneqarsinnaasut, tamakkua tamaasa, ila atorluarnerusariaqaraluarparput, kisianni uani tupaallannaqutigisarpaa ilaanni aamma qanoruna, arlaleriarlutik imminoriarsimagaluarlutik, suliluunniit ikiorserneqanngitsut. Ila. Soorlu utaqqisaaginnartoq nammineq iluatsinnissaanut. Ila. Tassaniartaatigut aamma nalunngilara inuusuttorpassuit, immaqa aamma Facebookikkut nittarsaakkagaluarlutik ila ikiorsinga, imminornissannik eqqarsaateqarpunga, ila kiserliorpunga, arlaannik qisuariarneq ajortuusugut amerlasoorujorujussuuvugut. Taava qanoruna, taakkua tusarnaarneqarsinnaasuuppata, ilimagivara aamma kisitsisit aamma sukkasoorujussuarmik appassagaluartoq. Kisianni aamma eqqarsaatigigaanni una aamma eqqaapallakkusullugu, qanoruna, uku ikiortissat ila siammarternissaa, qanorlu amerlanerisuugaluarutta, aamma soorlu naalakkersuisoqarfinninngaanniit ukiumut qanoruna, ukiunut utersaasagutta, eqqartorneqarneq ajorpoq. Ila tassami qineqqusaarnermik eqqartorneqarneq ajorpoq. Eqqartorneqarnerpaanikuupput kina kalaaliua, mittarfeqarfiit, corona, ila tamakkua. Qujanavissumik meeqqat eqqartorneqarnerulernikuupput massakkut. Kisianni imatut qineqqusaarutiniluunniit eqqartorneqarneq ajormat. Aamma tassani eqqarsaatigineqartariaqarpoq. Naalakkersuisoqarfinninngaanniit avammut qanoq nittarsaasiniartoq, inuiaqatigiinnut qanoq nittarsaasiniartoq, pingaartinngippassi, uagut aamma inuiaqatigiit pingaartinnerinavianngilarput. Ila. Taanna ataqatigiikkama aamma tassani, qanoruna uanga isumanni tassa naalakkersuisoqarfinninngaanniit aamma akisussaaffik taanna tiguneqartariaqarpoq oqarlutik. Nå, eqqartorniartigit. Ammanerusumik, qanoruna, oqallinniarta, ikiussavassi maaniippugut ila taanna. Suu. Aap, tassa ukua suliniutit tikilluinnalerpagut tassa taamatut oqaloqateqarsinnaasunik pikkorissaanerit ingerlapput, Aqissiakkut aamma suleqataaffigisaat. Tassa imminut toqunnissamik siuarsaasoqartillugu. Suliaq pimoorunneqaqqaartariaqartoq Qaqortumi Campus Kujallermi ilinniartunut aqutsissiuussisup oqaatigaa tamanna paasiniaaffigaarput. Allatut naammassiniarsoritaasagakku. Augusta Egede uani Campus Kujallermi ilinniartunut aqqutissiuussisutut atorfeqarpoq. Ukioq 2020 Paarisa aqqutigalugu imminut toqunnissamik pinaveersaartitsisutut pikkorissartitsisoqarmat peqataavoq. Taamanikkut pikkorissaartut sakkissanik assigiinngitsorpassuarnik tunineqarput. Kisianni uanga ilikkagara pikkiginerpaavara una toqqaannarlugu inuusuttut aperisinnaanngorlugu. Imminornissamut Imminornissamut siorasaarivit, imaluunniit imminornissat eqqarsaatigivigit takorloorpigit? Taava taamaappat angerpat taava suliaq aallartissaaq. Ingerlaannaq toqqaannarlugu oqaasinnguanik uanga taanna asertukuluunngornikuuara massakkut taassuma kingorna. Taamatut sullississagaanni suliaq pimoorullugu tigusariaqartarpoq. Asuli ikasarnikkut oqartaraluarpoq imminussuunga. Kisianni uagut sulisut taakkuninnga sullissisut qanorluunniit oqaraluarpat ikasaataagaluarpoq. Pimoorullugu tigusarparput suliassatut. Augusta Egede 1978-imi decembarip qaammataani isumaginninnermi perorsaasutut ilinniarnini naamassivaa. Taassuma kingorna inulerisutut ukiorpassuarni sulisimavoq. Pisoqartillugu nalunngilakka sumut qanorlu saaffiginnissallunga. Imminornissaminnik siorasaarissat peqarpat ingerlaannaq sumut peqqinnissaqarfik, politeeqarfik attavigineqartarpoq. Taakkua taava suliassat tigusarpaat. Uanga suliassara aallartikkaangakku nalunngilara sumut kimullu ingerlateqqissallugu. Aggustap imminut toquttarneq pinaveersaartinniarlugu pikkorissaqataasimanini iluaqutigilluarsimanerarpaa. Pinaveersaartitseqataanissamullu sulerusussuseqarneruleqqilluni. Angusaqarfiulluarpoq taavalu nukissanik taavalu ingerlariaqqinnissatsinnut assut nukittorsaalluni. Taamatut pikkorissarneqarnissaq pisariaqarsimava? Aa, pisariaqaqaaq. Ullutsinni inuusuttorpassuarnik aamma inuusuttuunngikkaluanik sullitaqarpugut. Aggustap inunnik ikiuisarnini nammineq qanoq misigisarneraa apeqqutigaara. Qamuuna tarnikkut nukittuallattarpunga nammineq ilaa suliaq aallartitara. Inuusuttunut ingerlateqqitara. Taakkua ilaa tigulluartarpaat paasinnillutik, taava ilaa aggertarput qujajartorlutik, qujanaq paasilluta imaaterakku. Taava suliaq aallarteqqittarpoq aaqqissuussinerit sumut kimullu oqaloqatiginninnissat aallartittarparput. Imaassinnaavoq ilaa Familiecenter Kommune Kujallermi. Imaluunniit De Nationale Studenterrådgivning tassunga. Peqqinnissaqarfik. Imaluunniit aamma arlaat tamakku aallartittarput, taava inuttut nammineq suliassanik aallartittarpaat suliaralugit. Qaqortuminngaanniit suli kujavernerulaarluta maanna Nanortalimmut attaveqassaagut. Tassami imminut toqunnissamik pinaveersaartitsisut Kujataani pikkorissaqataasoq Nanortalimmi maanna attaveqarfigaarput Jensine Enoksen. Jensine, tikilluarit. Qujanaq. Tassa taamatut pikkorissaqataaninni taamatut pitsaaliuinermik suliaqartussatut sunimmita ilissi sakkussalersorneqarpisi? Assigiinngitsunik sakkussalersorneqarpugut, soorlu 1-imit 5-imut periusigisinnaasatsinni pikkorissarneqarpugut ulluni pingasuni. Aap, sakkussat tunniussuunneqartut soorlu siornatigut ilisimareerpigit imaluunniit ilinnut nutaajuppaat? Siullermik kommune Nanortaliit naagallarmat imminut toquttarnermut tunngasoq pikkorissaqataanikuuvugut kommunip ataani sulisut inilerisut. Tassani aamma allaavoq. Kisianni una aamma periusigineqarsinnaasunik pikkorissarfigigatsigit aamma pissarsinaqaaq. Aap, taava tassa taamatut pikkorissartoqarnerani ilissi illoqarfissinni qassiuisi taamatut oqaloqateqartartut pikkorissaqataasut? Eqqaaminerlunngikkummi 29-vugut. Aap. Tassa paasivara sianerfigineqarnissamut piareersaleruttortusi. Ilinni misigissuseq qanormita ippa taamatut siullerpaamik oqaloqateqarnissaq utaqqinerani? Una pivi imaluunniit saaffiginnittussaq? Aap, saaffigineqarnissat. Soorunami utikkajaartaqattaarpoq. oqaluttuartariaqarpasippara uanga inuttut nammineq una aamma imminut toquttarnermut eqqarsaateqartarnerluunniit imaluunniit piliivitutulluunniit pisussanik soorunami sungiusagassaavoq annertuvoq. Kisianni soorunami aamma una eqqaarusuppara, ulluni taakkunani pingasuni pikkorissarnitsinni sakkissanik arlariinnik tunineqarpugut. Aap. Soorunami piareersumik. Tassa taamatut pikkorissarnissaq saniatigut taava ilussinni qanoq immitsinnut oqaloqatigiitsigisassavisi, tassami aamma pisariaqartassagunarmat immersoqatigiittarnissaq imaluunniit imaajaalaarnissaq. Soorunami pisariaqassaaq aamma uku imaannaanngitsuugamik uku sammisassat. Aap. Qanormi illit Ingaaju tassuuna oqaluuserisaq ajornartorsiut annertusoq pillugu atuakkamik taama soqutigineqartigisumik saqqummersoqarnera? Qujanavippoq, atuakkiorteqarsimammata aamma saniatigut nuna tamakkerlugu eqqarsaatigissagaanni Aqissiaq saqqummisarnerani, qujanarpoq, qanoruna taasarpaat soorlu iliuuseqarusussuseqarsinnaasunik imaluunniit oqaasinnguisinnaasunik takkuteqartalersimammat. Naak uagut Kommune Kujallermi pikkorissarnitsinni imminut toqukkusuttut imaluunniit eqqarsaateqartartut pikkorissaasorput Arnaaraq Blochi oqarneratut misissuinermini Kommune Kujallermi imminut toqukkusuttartut annertuukuluusimapput Kommune Kujallermi. Kisitsitigut ima annertutigisimapput allaat immikkut pinaveersaartitsinermut siunnersortit iliuuseqartariaqarluni pikkorissaanermut qujanavissimmaannik illoqarfitsinni amerlalluta piumaqqassimagatta takusinnaasanni ikiuukkusuttugut amerlasimaqaagut. Aap. Jensina, qujanarlu unnuk manna aallakaatitsinitsinni peqataasinnaagavit, sulilluarniarisilu. Qujanaq. Imminut toquttarneq akiorniarlugu iliuusissat suliarineqartaraluartut aamma Niviakkut taanna qaqittareerpaat, suli ajornartorsiut taanna atuuppoq. Taava qanoq alloriaqqittoqassava? Tassa uanga naatsorsuutigaara imatut alloriassalluta ila sumiiffii inuusuttut ornittagaat timersoriartarfii soorlu aamma Aputsiaq eqqaakannerpaa aamma Niviap. Tamakkua tikillugit qanoq iliuuseqassasugut. Ila meeqqat inuusuttut inersimasut ornittagaaniittariaqarpugut piareersimalluta. Imaattoq. Tassunganngikkuttaaq uagutsinnut aggernissaa qularnartorujussuuvoq. Aamma pikkorissaasariaqarpugut takunnissinnaasunngorlugit sullissisut. Qanoq taanna inuk ila qanoq inissisimannera takukannersinnaallugu nikallunganersoq, qiimanersoq imaluunniit arlaatigut pissusissaqanngisaminnik pissusilersornersoq. Taamaattunik pikkorissaanerit assigiinngitsut ingerlasareerput. Kisianni ajoraluartumik ataqatigiissaanngitsoornerisigut maanngaannartutut ittarput. Arlalipparujussuuvoq soorlu aatsaannguaq takusatsinni ila pikkorissarput qujanartumik aamma atorniarpaat. Kisianni aamma siusinnerusukkut aamma pikkorissartoqartarpoq kisianni annerusumik ataqatigiissarneqaratik. Taassuma saniatigut aamma uani periusissami ila Killiliisamut eqqarsaatigalugu kinguaassiuutitigut qaangiinermi kanngutsaatsuliorfigineqarnermilu imaattoq maligassiuisut qallunaatut rollemodellinik taasartagaat. Atorluarneqarlutik imaattoq ammarsaasoqarnikuuvoq. Taava, taamatut taanna periuseq aamma uanga soqutiginartittorujussuuara soorlu Aqissiatut ittoq, ila ujaasilluta taamatut eqqarsartumik, taamatut imaluunniit misiliinikumik imminut toqoriarnermik imaattoq kaammattorlugit pikkorissarlugit saqqummernissaannut. Ila oqaasinnguinissaq pingaartorujorujussuuvoq. Soorlu aamma oqaatigineqareerpoq. Oqaasinnguineq ajoratta. Oqaasinnguinermik pikkorissuunnginnatta. Taapoqarnermik ila isertuunnermik. Immaqalu aamma ajattorneqarnissarput anilaangagalugu imaattoq. Soorlu ila kanngunartutut isigalugu taamatut eqqarsarluni, toqorusuttumik taamatut killissimaneq, nuannarinagu kanngugalugu allamik oqaatiginissaa, oqaasinnguinngippallaarpugut. Oqaasinnguinermut ila aamma meeqqat atuarfianniilli aamma ilinniartariaqarparput. Misigissutsitta oqaasinngortarnissaat. Taamaaliunngikkutta nikissinnaanngilagut. Aqissiaq, illit una aamma ila naammattuugaqarsimasut tassami. Taamatut oqaatiginnikkaluarpoq aamma pisortanut saaffiginnikkaluarpoq, kisianni pisortaqarfiit imaluunniit oqartussaqarfiit akornanni taanna suleqatigiinnerunassaq Paneeqqap una qaqitaa, taanna taassuma ataqatigiinnginnera qanoruna misigineqartartoq? Yes, aap, oqaluttuaq ilumoorpoq soorlu pisortaqarfiit uku assersuutigalugu napparsimaviit, sociali, politiit, imminut toqunniartoqartillugu imaluunniit imminut toquttoqarsimatillugu qanoq suleqatigiinngittartigineri, qanoq ataqatigiinngittartigineri ulloq manna takussaasarpoq. Ukiorpaaluit qaangiupput qanigisamik annaasaqaratta soorlu ilaatigut napparsimavimmiit kommunimut attaveqatigiittoqannginnera peqqutaalluni. Suli ulloq manna tikillugu atuuttarpoq, neriuppugut piffissanngortoq iliuuseqarfiginissaanut, iliuuseqartoqarnissaanut, taassuma pisortaqarfiit immikkut assigiinngitsunik suleqatigiinngittarnerat soorlu uanga nammineq akiuniartutut, matorpassuit aqqutigeqqaartariaqartarpakka arlaannik sussaguma, arlaannik oqariartuuteqassaguma, arlaannik suliaqassaguma, napparsimavit, politiit, sociali, assigiinngitsullu matorparparpassuupput. Immaqa ataatsimoorullugu iliuuseqarnissaq taanna qilanaarnarsivoq, aamma tusakkanni isumalluarnarpoq. Nivi, allamik tusakkatit qanoq ivi? Tassani pilersaarusiassaq eqqarsaatigalugu, ukiuni arlalinni massakkut ingerlanneqarnikuuvoq pilersaarutigineqalerluni nilivaraqaru atuutilissanersoq, kisianni tassani aamma allaqqavoq kommunikujuit, qanoruna, oqartussaasut assigiinngitsut suleqatiginerulernissaat taanna anguniarneqarluni aamma. Assut taanna pingaaruteqarsorivara aamma inatsisitigut qanoruna. Malitassanngorpat aamma malinneqarnerulissasoq ima, amerlasoorpassuit soorlu Tasiilamiikkaangama assersuutigalugu aamma malugisarakku napparsimavimmi akisussaaffik tigorusunnagu ilatta soorlu ila anisiinnarlugit imminoriarnikut angerlartiinnarlugit, taava angerlartinneqareerpat kia isumagissavaa ila, kia attavigissavaa, qanoq pisoqassava. Tamakkua aaqqinneqarnissaat assut qilanaarnarpoq aamma neriulluarnaqaaq, kisianni aamma una pilersaarusiassaq ima eqqarsaatiginarnagu taanna aamma oqaatigereerpara pingaaruteqarsoralugu, uagut aamma inuiattut ammanerusumik eqqartuinerulernissarput taavalu qanoruna pisortaqarfinni aamma qanoruna kaammattuinerusinnaanerput imaluunniit soorlu suaq qanoruna ikiortissarsiorsinnaanerusariaqarnerput aamma taanna ersersittariaqarlugu, eqqartuinngikkitta, matut tunuani suliarineqaannarpata, ammasumik pisinnaanngikkitta aamma anigorsinnaannginnatsigu ilaa. Taava tamatta taanna eqqarsaatiginarlugu tamatta akisussaaqataasugut. Ja, Paneeraq, tamanna qanoq saqqumilaartitsigissavisiuk, tassuuna periusissiaq suliarineqaleruttorpoq? Aap, tassa naatsorsuutigillugu inaqqissaarpara aamma uanga nammineq taanna Naalakkersuisut angorusuttorujussuuara akimertumik suleqatigiinnerup sakkortusarnissaa. Aamma naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissummik taanna aamma allannikuuaat. Soorlu akimertumik suleqatigiinnerup sakkortusarneqarnissaa peqqutigalugu taamaaliunngikkutta innuttaasut qitiutissannginnatsigu. Innuttaasut qitiutillugu sulissagutta akimertumik kivittariaqarparput taanna innuttaasut qitiutillugu. Massakkut taanna oqaasiinnaavoq innuttaasut qitiutillugu immitsinnut suleqatiginnginnatta. Immitsinnut suleqatigiinnerulertariaqarpugut pisussaaffilerluta inatsisitigut sinaakkusiilluta. Ataasiakkaannguit taamaallaat, suliat ataasiakkaannguit taamaallaat inatsisitigut sinaakkuteqarput akimertumik suleqatigiinnissaa eqqarsaatigalugu. Taanna imatut anguniartariaqarparput. Inatsisit aallaavigalugit sinaakkusiisariaqartugut, inatsisigut soorlu assersuutigiinnarlugu meeqqanut inatsisit, innarluutitinut inatsisit, ikiorsiissutinut inatsisit, kumaartariaqarpagut isaasalerlugu, takullugulu sukkununa iluarsaattariaqarigut, akimertumik suleqatigiinneq taanna ersarissarlugu pisussaaffiliilluni, Soorlu politeeqarfik ilaa naalagaaffimmiippoq. Namminersornerullutik Oqartussat taavalu kommuni aamma namminneq taakkua pisortaqarfiupput. Pisussaaffilertariaqarpagut akimortumik suleqatigiinnerup sakkortusarneqarnissaat taanna pisussaaffinngorlugit. Tassa eqqaasitsissutigissavarput kiserlioruit imaluunniit ajornartorsioruit alianartunilluunniit nalaataqarlutit oqaloqateqarnissanni periarfissaqaravit tassa Tusaannga sianerfigisinnaavat imaluunniit SMS-erlutit attaveqarsinnaavutit. Tusaannga oqarasuaateqarpoq 80 11 80, SMS-erfiginiaraanni 1899-imut allattoqarsinnaavoq. Ammasarfiilu ukuupput. Ataasinngornermi sisamanngornermut nalunaaqutillaakkut qulingiluaniit unnukkut qulit tungaanut ammariarluni. Tallimanngornermi ullaakkut qulingiluaniit arfininngornerup ullaassaani sisamat tungaanut ammasarpoq. Arfininngornermilu ualikkut sisamaniit unnuakkut sisamat tungaanut ammariarluni. Sapaammi ualikkut sisamaniit unnukkut nalunaaqutaq qulit tungaanut ammasarpoq. Tassa oqarasuaat 80 11 80, SMS-erniaraannilu 1899 attavissaapput. Tusaanngamut attaveqarneq kinaassutsimik isertuussiffiusinnaavoq akeqaranilu. Ukioq nutaaq tassa aallartiinnakaseqaarput aasiit nutaamullu aallartinneq nalunaarniarlugulusooq aamma inuit imminnut anguniagassittut tusaallattaasarpagut. Paneeraq illimmi tamanna atugaasarpiuk? Tassa nalinginnaasumik taamaaliortarpunga ukiup ingerlanerani suut angorusussinnaanerlugit, qanorlu iliorusussinnaanerlunga siunnersorfilertarpunga. Imaakkajunnerulaarpunga saniorsissaanga, taava kisianni taanna iluatsippallaarneq ajorami. Ilaatigut iluatsittarpoq kisianni imaattoq. Massakkut taanna siunertarinianngilara, massakkut siunertariniarpakka imaattoq, suliassakka iluatsinnissaat taakkua ukkanniarlugit. Taakkua, qanoruna ukkanniarpakka ukioq manna 2022-mi. Aap. Aqissianuka illimmi ukiumi nutaami anguniagassittarneq atugariviuk? Aap, ukioq manna atorparput aapparalu, angalangaatsiartussaagatta aasaanerata tungaanut anguniagaqarpugut. Aap, qanoq anguniagaqarpat? Ilaatigut angalangaatsiarnissat umiatsiamik pilersaarusiorpagut illoqarfinni angalanissaq anguniagaqarpugut. Aap. Niviaq illimmi? Uanga aamma Paneeqqatut puallaraluaritsissut. Suliassarput naammassigutsigu taanna pingaarnerpaavoq. Naa kisianni tassa angalangaatsiartussaavugut uanga aamma kisianni tassa apeqqutaassaaq angalasinnaasanerlunga. Neriuppunga. Nunatsinni taavalu Danmarkimi, assigiinngitsunik nunani allani angalassamaarpaanga kisianni immaqa taanna pingaartinnerpaavara, aamma taanna sorsuutigisara sorsuutigiinnarnissaa aamma arlaatigut ikioqataaffigisinnaasannik ikioqataasinnaanissaq taavalu angerusutakka anginissaat taakku. Aap. Siornatigut aamma allaat anguniartarnikuuit? Saniorserneq. Aap. Pujortarunnaarneq. Aap. Aqissiaq illimmi siornatigut allaat anguniartarnikuuit? Assigiinngitsunik soorlu pujortarunnaarnissaa. Timersornerulernissaa. Assigiinngitsut. Aap. Aap, tassami ukiumi nutaami anguniagaqartarneq inuppassuit ileqqorisarpaat. Timersornerulertut, pujortarunnaartut, allatigulluunniit inuttut alloriartut ilaatigut taama anguniagaqarsinnaasarput. Qeqertarsuarmi timersortartoq anguniagalik paasiniaaffigaarput. 24-nik ukiulik Kulunnguaq Rosing Aasianni peroriartornikoq maannakkut Qeqertarsuarmi aappani meeqqanilu marluk ilagalugit najugaqarput. GUX-imi najugaq qimannagu attaveqaatitigut ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniarnertuunngorniarpunga, ulluinnarnilu Herbalifemi aqqutissiuussisutut ingerlataqarlunga. Timersortarfimmi arnat Fitsikkut peqatigalugit timersortaleqqaanut sungiusaasuuvunga. Kulunnguup timigissartarfimmi qasujallisarneq timersuutigisartakkamini aallunnerusaasa ilagivaat. Taavalu nukkassarneq. Periarfissaqanngikkaangama silami arpanneq. Kulunnguup meeraallunili timersorneq soqutigisarivaa. Tassami meeraallunili ataarnermik tassa sisoraaserluni arpannermik nuannarisaqarpoq. Ukioq nutaami tassa 2020-mi imminut qaangerluni arpannerup tungaatigut anguniagaqarusuppoq. Amerlanerusunik sungiusaqateqartalernissara. Arnafitsikkunnilu ukiup naanngilaarnerani misiliutiginikuusarput timersortalerlaanut sungiusaasarnera taanna iluatsilluarnikoq ingerlateqqissuara suli amerlanerusunik timersoqateqartalernissarput. Timersornerup tungaatigut anguniakkamik anguniaaneq peqateqarluni angusaqarnarnerusarmat peqateqarusuppoq. Tapersersoqatigiilluni pissarsiaqarnarnerummat piumassuserujussuarmillu tunisisarluni soqutigisaqaqatit akornanniilluni. Siornatigut anguniagaqarneq eqqarsaatigisarsimanngilaa, kisianni timersortarnermini eqqarsaatigisalersimallugu. Timersornermut takkutiinnartarnikuullunga kisianni anguniagaqarlunga ukiumut taanna paasinikuuara. Anguniagaqaraanni allat isumaat pingaartinnerunagit illerpiaammat iliuuseqartussaq. Anguniakkat angorusulluinnarukku ataasiarlutit angunngitsoorukku tunniutiinnarnak. Kulunnguup siunnersuutini taama aallarnerpaa taavalu. Kukkunutit ilinniutigikkit imaassinnaasoq tullissaani anguniakkat iluatsikkit. Sunaluunniit anguniagaq annertooq tuaviinnarsuaq angunianngikkaluarlugu tulleriiaaralutit angujartuaarsinnaavat. Oqaatigiinnarnagu iliuuseqarfigiuk. Una timersoq takuarput, Paneeraq, illit una aamma timersornermi ilinnut anguniagassinikuusimasutit? Suu, tassa taamaallunga aamma Arctic Circle Race-imi, tassa Sisimiuni ujakkaarluni, 160, 100 kilometerertarneq, ukiut tamaasa ingerlasartoq ajoraluartumik corona unitsinnikuugamiuk, kisianni taamanikkut uanga frivilligitut tassa piumassutit ikiuuttarlunga imaattoq peqataasarlunga taava takorloornikuunngikkaluarakku ilaasinnaallunga, kisianni saniguummeriaaramalu, timersortaleriaaramalu, ima tusariarakkulu pisuinnarnerminngaanniit sukkanerugaanni tassa apuuttoqarsinnaasoq. Aarimmi anguniagassillunga misilikkakku ila apuutikutsoorpunga. Aa, taakku ajunngeraat. 100 kilometerlunga. Aa, kiagus. Tassa taamaalilluta Illeq ukioq manna siulleq toqqaannartumik aallakaatinneqartoq naammassivarput. Pulaartutsinnut qujanarujussuaq Niviaq Korneliussen, Nuka Aqissiaq kiisalu Paneeraq Olsen. Tassalu Illeq tulliani toqqaannartumik aallakaatinneqartoq marlunngorpat aallakaatinneqartussaavoq. Tassami sisamanngorpat ulloq tassaavoq kunngit pingasut ulluat. Taamaattumik sisamanngorpat Illeq aallakaatinneqassanngilaq, oqarnittullu marlunngorpat januaarip aqqarnani aallakaatitsilerutta sammineqartussat tassaapput politiit angallatitaavat Taaka, meqqunik qiviunillu qissisarneq aamma qilaatersorneq. Unnuk qujanaq, paarilluakuttoorisi ilaa.